Oh. Oh. Mama ko pa. Dire ito bang? Oh. Dire ka sambay. Sigang suga. Pila naman na edad ni Maron? 9. Sus, kaguwang na ba di ay nimo? Guwang na akong tao. 9. Galing kod. Pani mo ron? Martes. Martes lagi. 9 years old. Oh, kano sa makahinain? Kuan pa. Kano sa? Isa? Karon. Ah, di ka tubag ba gadog karoy di katagaan na ho. Unsa karon ka nag 9 years old unsa may kuan mo ron? Ha? Ha? Birthday. Oy, birthday di ay. So birthday ni mo ron nakahikay. Ha? Wa. Nga naman? Perdoy. Ha? Wa. Perdoy. Purdoy? Hmm. Pastilan. Happy birthday. Kanta dia happy birthday. Kay birthday man din ni mo ron. Sige. Happy birthday. Kanta. To you. Happy. Kanta. Diri ka kisli. Ya ka tapan. Padi kuya. Ge, happy birthday. Kanta he. Kanta he kuya. Kay way handa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? Pila edad? 9. Imo? Pila mo edad? 6. Ayaw si kaon anasos Ginoo. Tamis na unsa man na? Oh, dai hatag ni kasuro. Oy, dili ni para sa imo nag-birthday. Iyan ni. Oh, unsa may mo sulti? Salamat. Oh. Di ara sa nag-birthday. Unsa may mo sulti? Higo. Adyo sig binugoy computer ba kada don? Computer. Nah, sige. Ha? Kabunot ako sa imo. Oh. Winta. Oh, ikaw may nag-birthday.